Hello, tunia Kuki channel a isei diu ahi, ahile, lim iti editing kibol ham ahilou le mai ho na, mai suhtheng dan ho ina sei diu ahin, hichea, isei ding pen u chu ahi ahile, tulai changthip nei ahilou le mai a adup ho ahilou le, kei a tobang a na, thil hamel chih ho aum jin, hiche ho tobang suhtheng na dinga chu, iti bol ding ham ti ana sei u hitin, hiche lim hi ahi ahile chun, kei katoh khompi ho khat, kachapang ho khat lim kalah ahin na, amahin, ikhat, pimples anei in ti chu changthip nei in hiche, ana ve leu hen. Hiche, amai a hi ve leu hen na, hiche um ho hi ilah doh diu ahin, aban le amai jong hi halkhat isuhtheng diu ahi na. Hiche chu iti kibol ham ti tunia hi isei diu ahin, hichea hi nahet nom a um ahile adang ho jong hiche langpang chu nin seipeh un nati thei u ahi na. Tuhin ana veu hitin, hiche a color jong hi nakhel nom ahile nakhel thei ahin. Hiche mobile a kila ahi jeh chun, asan thim in hijongle, halkhat adjust ana bol u hitin, hiche lai image a iche in lang. Image a nache jou teng le level a nache ding ahi na, level a nache teng le halkhat subah u hitin. Halkhat adjustment bol u hitin, aban le okay nameh ding ahi na. Hiche khel a hung chu adjustment nabol nom ahile adjustment a nache ding, aban le balance na, balance a kona halkhat. Hitia hi a color ho neokhat chom thei ahin. Hitia hi. Light jong neocha nakhel u hitin. Na, hitin khel u hitin, aban le amai hiche ho hi isuhmang diu ahi na. Hiche suhmang na dinga chu ipi tools poimo ham iti ahile, hiche aning langa hiche le chun na. Aning langa hiche pen hi, hichea hi, hiche pen in alah ding ahin, hiche chu ahile soft, spot na, spot highlight brush tool kitin, hiche pen hin alah ding ahi. Hiche pen na click ding, na click jou teng le, hiche, vele chun a cursor na. Ti chu, mouse point khu neo thim chu, neo thim phat le, hitia hi a keyboard na hiche pen hi nameh ding ahin. Aban le, hichea hi na click ding ahi, na click ding le mang ta chu na, hiche khu changthip suhmang na hiche jong chu. Changthip ho ahilou le spot um ho na, mai a spot um ho suhmang na ahin. Hitia hi na click ding ahin. Khat khat na, nanop mai le hiche sanga len jo ang na zoom kit thei na. Na zoom mai hitia hi na select a na click thei. Hitia hi na, achangthip umna ho sese chu na select ding. Na select jou teng le tua hi changthip um talou chu ama hi. Na le, ima um talou. Asam ho, hitia anem u lou na suhmang nom ahile, hitia na suhmang thei ahin. Hiche hin na. Tua hi vele chun, amasa a chu toh compare bol le chun khel mong mong ta chu na, hitia hi mai ho kisutheng ji ahin. Aban le, halkhat suhjol beu hitin. Hiche na dinga chu hiche lai, hiche brush tool, brush a hi anoi langa hi, ga ve suh le chun anoi pen a hi na mixer brush tool kiti um ve. Hiche pen chu na lah ding. Aban le hiche jong hi halkhat na sulen u hitin. Hitia hi. Na mouse veilang na meh den ding ahi na. Na mouse veilang na meh den ding, aban le hitia hi na kai ding. Na mouse veilang na meh den ding, aban le, hoitah a na select ding ahi. Itiham khat na, kichen dihset ding nati ahile, hitia hi na zoom a na. Na zoom le na bol lai le chun hiche kichen pen ahi. Hitia hi na bol ding ahi in, hoitah a sem ding nati ahile nangin na zoom le na hoitah a na bol thei ahi. Ahinla hiche nangho vetsahna ding meimei a kan sem ahi jeh chun, hiche a example kan show chu ahi in na. Na nop ahile anung lang jong na bol thei, ama lang jong hiche lang ho na suhtheng thei. Hitia hi. Vele chun neocha cha kikhel ahi, akikhelna behseh na mu lou ding ahi vanga chu, hiche tua hi i zoom le nu ahi in na. I zoom le nu ahi jeh chun, hoitah a kimu thei lou ahi in. Vele chun atahsa ho jong khu phul chun ahi hiche lai ho hi. Ahivanga chu hiche nan bol teng le hung jol ta ve ta. Ta. Hitia hi na. Tua hi zoom neo leu hen, vele chun amai theng set ta chu na. Hitia hi kibol ahi in na, itiham khat na, nahon camera hoi deuva na lah uva, na bol uva ahile chun hiche ho hi theng set na na bol thei. Min tulai a Photoshop a, alim an edit uva, an kitah ji tauvin na. Khenkhat chun mobile a jah chu tulai na. Mobile a hung apps jat chom chom a um tan, hiche ho jang a hung khu min amai an sutheng jiuvin na. Hitia hung chu kibol thei, ahinla Photoshop ma chu a process khat chu ahile hitia hi kibol ahi in, process dang dang jong um ahi na, ajat chom chom jong um ahi in, hiche chu ana vele chun English a kisei jong na mu ding, Hindi a kisei jong na mu ding ahi. Ahinla hiche va hi ei pao a kisei ahi in, hiche bana chu hiche method na hi hung kisem ahi na. A design kati dan chu, a formula jat chom chom a um in, a formula jat chom chom a hung na sem thei ahi. Na, hitia hi bol u hitin, amasa a chu toh ana compare leu hen. Chulai a lim chu hoi tam. Hiche a lim lui pa hi na. Chulai click u hitin, crop. Acha sulim u hitin. Okay, aban le move tool select in lang, hitia hi hin phei le chun, tua hi compare na bol ding ta. Compare bol le chun, na het ding ta chu tua, na. Chi. Hiche original pa chu ahi in, aban le hitia hi suhtheng u ahi na. Hiche tobang a chu thil tampi nangin na photo ho jong na, ajat jat ho tampi na bol a hitia hi na suhtheng thei. Ahilou le editing na bol a, mi mai ho na editing nom a jong le, hitia chu ki editing ahi in, hiche a process a bailam pen khat, tunia neocha Kuki channel a i ga sei u chu hin tin na. Hiche jou teng le mi khenkhat in hiche Photoshop ma kona Photoshop iti ki download ding ham ti jong nan dong sau sau uvin ahile. Hiche chu a download ding dan jong ana sei u hitin, hiche a dinga hung chu next video a hung kisei ding ahi in na. Hiche va hi ahi ahile, lim iti ki edit bol a, amai ho suhtheng a, mi mai ho iti an bol u le jolsel a an bol doh uva, photo print jiu ham ti. Hiche chu neocha i ga sei thei nau hin tin. Na het nom ahile hiche neocha ga sei be le van hiche achunga asam hi na sao chu. Hiche hung hi na suh neo nom ahile, hitia hi zoom bol in lang na. Zoom bol in lang hiche pa hi ahi in, hiche pa select u hitin aban le hiche va hi chrome na. Hiche va hi clone. Clone hi na select ding. Na select jou teng le, hoilai pen a background toh kitoh ding khat chu na select ding ahi na. Hiche Alt kiti pen hi na meh ding ahi. ALT, ALT na, hiche pen chu na meh ding, na meh teng le hiche khu amount sign khu hung kikhel khu na. Hiche lai hi na meh ding, aban le asam jong hi i suhchom thei uve hitai. Na, hitang khu na suhchom thei. Hitai na, asam jong suhchom thei. Dei dei a na bol thei in Photoshop in na het nai le thil tampi na edit hoi tah tah a hung kibol thei chu. Hijeh a chu, halcha neocha cha i sei diu hi kitam sei hen lang hile, na confuse ding, na hei pang pai ding ahi jeh a chu. Hiche a tools khat ni thum na, hiche thum man dan tunia halcha i ga sei nau chu hiche chu ahi in, na tunia Kuki channel ve jouse na chung uvin ka kipana kahin phong in, hoi nasa a, pha nasa a, aban teng le hiche sanga hoi jo na jil nom ahile, hiche video subscribe ana kibol in lang, aban le akoma bell icon chu meh le chun video thah hung ki upload cheng le na mu ding, nangin na vet jing thei. Hiche bana chu YouTube nei hon a, YouTube channel nei hon subscribe na bol uva ahile, ken jong nangho a hung kan subscribe peh kit thei, hita chu i kitho tho thei u ahi na. Hiche chu tunia i sei thei u hin tin, ka kipah e.